السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صلى حبيب الرحمن. Alhamdulillah, akhirnya napa' ka mosolla ka'dinto untuk kedua kalinya. Sè molja alim ulama, para masyayikh, para kiai, para ustad, tokoh masyarakat, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat, rahimana wa rahimakumullah. Malar moghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ kasokanna Allah Ta'ala. Nyo'on sapora, dhân kaulâ lambat. Kaulâ dhâri Sorbhâjâ nompa' pesawat. Karna ghellâ' sèttong macet sara, kaulâ mon ngèbâ mobil ghellâ' ta' notot. Nompa' pesawat kaulâ. Marè nompa' pesawat, ngessè'è neng acara pertama, tidak sesuai dengan jadwal yang dijanjikan. Dhân kaulâ tamoy ta' bisa maksa kaangghuy maceppet acara. Kodhuna kaulâ ghellâ' ongghâ pokol 7, toron pokol 8, napa' ka ka'dinto pokol 9 maksimum. Ternyata kaulâ ghi' bhuru ongghâ satengnga 9. Toron pokol 9. Lèbât sakonè', langsung mangkat ngebbut. Nèser kaulâ, nèka mobil ngènjhâm kaulâ. Ngebbut. Ngebbut sara. Kapèkkèran ka panjhennengngan, sanajjhân dhân kaulâ onèng panjhennengngan nèka makè kol 12 pagghun ngantos. Kaulâ yakin, yakin. Anapa ma' yakin? Sabâb panjhennengngan bân dhân kaulâ ampon anyama tongghâl atè. Yakin, tapè pangrasa sala è dhâlem atè ta' nyaman. Wah, ta' nyaman. Dhu, ya Allah. Ternyata panjhennengngan ghi' pagghun alongghu ka'dinto. Mandhârâna èpatekka hajhâddhâ sareng Allah sadhâjâ. Mandhârâna èpajembhârâ, ta' ènggi? Hajhâddhâ para ajunan sadhâjâ sè malem mangkèn nèka cem-macem hajhâddhâ. Allah ta' malarat kaangghuy nekkanè hajhât sè acem-macem. Bâdâ hajhât bab atè, bâdâ hajhât bab dompet, bâdâ hajhât bab bengko, bâdâ hajhât bab judhu, bâdâ hajhât bab sakè', bâdâ hajhât bab sabâ, bâdâ hajhât bab cem-macemma. "Wa ma dzalika 'alallahi bi aziz." Tadâ' sè malarat mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna hayyin, sadhâjâna ghâmpang mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La nèka sè kodhu ètegghu' sareng kaulâ bân ajunan è dhâlem odi', negghu' è lem atè, jhâ' saongghuna salama kaulâ bân ajunan andi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada yang sulit. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ajhâlânin odi' nèka ta' posang. Orèng nèka manabi ta' andi' Allah sè Mahakowasa, orèng nèka mon pèra' napa i'timad ala af'ali nafsihi, napa nyamana negghu' dâ' ka kalakowanna abâ'na, posang malolo. Tapè mon enga', Allah mon kasokan nèka ghâmpang. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun." Nèka ghâmpang. Saraddhâ sopajâ kun fayakunna Allah nèka toron, sarat sopajâ Allah Ta'ala kun fayakunna èpatoron, dhâduwâ saraddhâ namong, Bapa'. Nomer tong, kun minas syakirin. Nomer duwâ', kun minas sajidin. Dhâddhi, mon terro kaulâ bân ajunan kaajaiban è dhâlem odi', nèka èpatoron kaulâ bân ajunan, nomer sèttong, kun minas syakirin. Asokkor kaulâ bân ajunan, jhâ' nya'-bânnya' aserrowan è dhâlem odi'. Pokon molaè mangkèn jhâ' nya'-bânnya' aserrowan. La alhamdulillah bhâi. Dâremma bhâi pon orèng manabi alhamdulillah terros è dâlem odi', nèka alhamdulillahna dhâddhi panajâ'na rahmat. Alhamdulillah nèka dhâddhi panajâ'na rahmat. Saè rahmat sè nyata otabâ bân rahmat sè ta' nyata. Rahmat sè nyata èngghi ka'dinto paparèng sè aropa materi. Mon orèng lako ngoca' alhamdulillah, cè' bânnya'na orèng sè bhâkal arèng-parèng. Tapè manabi kaulâ bân ajunan nèka aberri' ka orèng, orèng pas ngoca', "Ma' pèra' sarèya, ta' kèra aberri' polè kaulâ bân sampèyan." Kenapa, anapa ma' ta' aberri' polè? Karna orèng nèka ta' andi' alhamdulillah. Mangkana, palebur alhamdulillah. Nomer duwâ'na, nè'mat sè ghaib, nè'mat sè ta' kalihatan bi' mata. Napa? Pètolong dâri Allah. Allah bhâkal mengerahkan junuduhu. Allah bhâkal ngèrèm tantarana Allah. Tantarana Allah nèka bâdâ sè ètangalè bân mata, bâdâ sè ètangalè bân mata. Ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân sampèyan nèka ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân carana Allah. Bâdâ orèng, orèng nèka andi' patè'. Andi' patè', kemudian andi' ana' kènè'. Nah, bapa' nèka sè andi' ana' kènè' nèka bân sè binè' nèka teppa' ana'na tèdung kalowar, entar jhâlânan, abit ta' kentel-kentel polana. Kentel-kentel bân sè binè'. Sè ana'na bâdâ è bengkona. Calaka'na, ternyata nalèka palèman ghi' buru mokka' labâng, colo'on patè' dârâ malolo. Waduh, dârâ malolo, ghighir, langsung ètokol sè nyamana patè', ètokol sampè' matè. Nangès orèng nèka, "Bâ'na patè', ma' bâ'na ma' ghâdhâ-ghâghâlun, matè'è tang ana'." Entar ka dâlem, entar ka ana'na sè tèdung ghâruwa. Bâddhina sè èkèkkè' patè' bânnè ana'na. Bâdâ olar ngèkkè'a ana'na, olar nèka èkèkkè' bi' patè'. Dhâddhi dârâ sè bâdâ neng colo'na patè', polana patè'na akèkkèt bân. Tapè orèng nèka kadhung jhubâ' sangka dâ' ka patè'. Padahal itulah cara Allah menyelamatkan anaknya. È dâlem odi', nèka dâri carèta ka'dinto, è dâlem odi' bânnya' kadhâddhiyân sè kaulâ bân ajunan ta' apangrasa ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèstona kaulâ bân ajunan manabi bânnya' alhamdulillah è dâlem odi' nèka, saongghuna ètolong kalabân carana Allah. Manabi bâri' dân kaulâ neng Masjid Al-Ikhlas Lenteng, acarèta tentang fadilana bismillah. Kabbhi bismillah. Mon orèng bismillah nèka bhâkal èparèngè jhâjâ bi' Allah, ètambâi kalabân alhamdulillah. Nèka nè'mat-nè'mat sè jhâu èpasemma', sè malarat èpaghâmpang bi' Allah. Mangkana è dâlem odi' jhâ' bu-ambu bismillah nganèka empon. Ghuru ngoca' bâri' mon bismillah. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nèka kalabân nyebbhut asmana Allah, èpasalamet dâri apoy. Nabi Nuh kalabân bismillah nèka èpasalamet dâri paraona Nabi Nuh. Èbâca'è bismillahi majreha wa mursaha. Tolèsanna majroha. Èbâca majreha. Anapa ma' èbâca majreha? Polana paraona Nabi Nuh mèrèng. Nalèka paraona Nabi Nuh mèrèng, bâca'na majreha. Èpamèrèng kèya bâca'na bismillahi majreha. Èpasalamet bi' Allah polana bismillah. Nabi Sulaiman èpakabin bân Rato Bilqis polana bismillah. Nabi Sulaiman èpakabin bân bâbinè' raddhin. Rato Bilqis nèka neng Kaukaban. Kaukaban nèka, Bu', kaulâ entar dhibi' kaulâ, Bu', neng attas ghunong. È Yaman, adhu, bâbâna ghântheng pajhât, attas ghunong palèng tèngghi. Nèka Kaukaban nèka kennengnganna Bilqis, napa' kaulâ. Dâri tèngghina, sè nyamana nyarowan, nyarowan mon sè dâri Kaukaban, mon bâdâ maddhuna, maddhu sabutol sanèka nèka, arghâna 40 juta. 40 juta, nyamana asal mujallad. Asal mujallad èngghi ka'dinto maddhu sè èbâddhâi kalabân kolè' èjhuwâl neng Madinah. Nèka arghâna 40 juta. Ma' larang, Kè, bhidhâ bân maddhu ka'dinto. Sasèndok ngènom ghu-lagghu, sampè' ka lagghu polè, ta' ambu ngakan sampèyan, pagghun kennyang. Bârâmma, mellèya? 40 juta, Bu, mon pas sampèyan, Pa', ngènom nèka, Pa', boh, kowat. Apa ongghuwân? Kowat, arèya maksodda kowat. Bânnè sè laèn, sampèyan nèka entar ka sè laèn. Terros, bismillah. Hadirin sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Sadhâjâ kalabân bismillah, walhamdulillah. Palebur kaulâ bân ajunan nèka maos alhamdulillah. Bahkan, malem samangkèn nèka bâdâ istimewa bi' kaulâ. Fatihah secara umum dâri bismillah, aghâbung bân alhamdulillah. Ya Allah, nèka mandhi. Ajhângnga bâbâi, bismillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Bâdâ bismillahna, bâdâ alhamdulillahna. Anapa ma' bismillah, ma' Al-Fatihah nèka ma' pas mandhi? Sampè' nalèka sorat Al-Fatihah èpatoron bi' Allah, sè nyamana jin acerrèng, iblis acerrèng. Anapa ma' acerrèng? Polana kaberkadhân. Orèng nèka, Pa', poko' Fatihana ghântheng, pabânnya'è dhusana, èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buka kitab Al-Futuhat Al-Makkiyah, juz 8. Orèng poko' ghellem maca bismillah, alhamdulillah, sampè' ka waladhdhallin. Kèng bâdâ carana maca, Pa'. Èbâca nèka, Pa', bismillah kalabân atè sè ongghuwân hodur. Atèna nèka panapa' ka Allah Ta'ala. Masya Allah, tong, dhusa èsapora dhusana. Duwâ', panjhennengngan manabi rutin maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ambu sampèyan mènta ka Allah. Marè iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sabâ' è dâlem atèna nyo'on ka Allah. Lanjuttaghi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Coba pabiyasa sampèyan maca 313. Mènta ka Allah, mènta napa sampèyan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ah, mangkana jhâ' bherrâ'na ghu to'ot. Mon bherrâ'na ghu to'ot malolo, adâ' bherrâ' kabâdâ'ân. Jhâ' bherrâ' napa cangkem, adâ' lakona pacangkem malolo. La bilâ sè marèya odi', coba sebbut asmana Allah, bismillahna ocol, Fatihana paghennè', dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dâ' junantowan abdhi dhâlem nyembhâ, dâ' junantowan abdhi dhâlem nyo'on pètolong, ya Allah. Pas sebbut è dâlem atèna panyo'onna ajunan, terrossaghi ka ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Enten èparèng. Kèng, nya'-bânnya'na kaulâ bân sampèyan tomos sè aduwâ'â. Nomer duwâ', adu'a saarè du arè, samalem du malem, pèttong malem, mon ta' èkaollè, pas ambu adâ' ta' mandhi kana' èkowa. Pas ngoca' ta' mandhi, ètorot bi' Allah ghâllu, sataon mon nyobâ'â, bânnè tello malem pas dhâddhi, pas sataon ghâllu, ta' sataon kana' la ngoca' kadâ' ta' mandhi. Nah, kaulâ la acarèta bâdâ tokang majâng. Tokang majâng nèka ghighir ka kèyaèna, ngoca' ta' mandhi duwâna. Ca'na kèyaè, "Cong, Cong, bâ'na ma' pas ngamok ka Pangèran, Cong. Korang apa ka Pangèran, ko' atanya ka bâ'na? Bâ'na tokang majâng." "Èngghi, Kèyaè." "Arowa sè masang bibidhâ jhuko' bâ'na apa Allah?" "Allah, Kèyaè." "Sè makanè jhuko' bâ'na apa Allah?" "Allah, Kèyaè." "Sè marajâ jhuko' bâ'na apa Allah?" "Allah, Kèyaè." "Mon Allah kabbhi, mon bâ'na ngala', mon ta' èberri', ma' ghighir ka Pangèran. Ta' noro' nyabâ', ta' noro' makanè. Ghir-maghighir karebbhâ dhibi' omma tao." Jhâ' ghir-maghighir, èparèngè odi' pon. Jârèyana dhâddhi orèng nèka jhâ' nya'-bânnya' lako aserrowan è dâlem odi' nèka. Sadhâjâ la èparèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, korang napa kaulâ bân sampèyan? Polè sè toju' dinna' rèya, ta' ambu nyambelli sapè dhibi', ollè ngakan dhâghing. Mboh, ongghuwân. Jhâman kaulâ ghi' kana', masyaallah, mon bânnè tellasan ta' kèra ngakan ko' ajâm. Mangkèn, poko' entar ka pangajiân, ngakan. Mangkana rèng mangkèn nèka mon ngoca' tadâ' sè èkakan, sala. Berarti kèng tomos entar ka pangajiân. Mangkèn ngakan, lagghuna nyarè pangajiân polè, nemmo ngakan polè. Ghu' malem, terro ngakana, ajhâlân ka pangajiân polè, nemmo polè, langsung makan polè. Mbah, mon pas èkakana ghâmpang. Hadirin, pon, abâli ka Bismillah dan alhamdulillah. Dalam kehidupan biasakan bersyukur, kun minas syakirin. Jhâ' nya'-bânnya' aserrowan. Odi' mon èghâbâyâ serrong ghi' aserrowan. Odi' mon èghâbâyâ sokkor-sokkor. Kèng mon terro asokkor kaulâ bân sampèyan, Bu', entar ka penjara lagghuna, ghi. Sampèyan mon entar ka penjara lagghu', sampèyan bhâkal ngosot, "Alhamdulillah, arowa orèng wa' apèsa bân sè lakè', wa' apèsa bân sè binè', sè lakè' bâdâ è penjara, sè binè' è bâdâ lowar. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan bân sè lakè' pagghun abhâreng, ta' ènggi?" Bân sè lakè' sampèyan nyaman, tong, duwâ', kaulâ bân sampèyan ghi' alhamdulillah, manabi kaulâ bân sampèyan nèka entar ka roma sakè', abâjâghi neng roma sakè', orèng sakè' malolo, kaulâ bân sampèyan makè ta' andi' pèssè, alhamdulillah sehat. Dina makè ta' andi' pèssè, sè pentèng mèsem. Ètèmbhâng rèng soghi wa' ghellâ' neng roma sakè', adâ', ha, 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 kan, jantung, jantungnga komat. Ghellâ' teppa' kaulâ lèbât, èsotok, ha, ha, kan, orèng soghi, Pa'. Ha, ha, ma' tao, kè, èpakalowar dâri mobil, mobilla ghântheng, mobilla ghântheng, langsung èangka', adâ', ha, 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 èkowa. Coba, empon, ta' mambi, ta' mambi, Pa'. Ta' mambi, ta' ponapa. Sabâb mon ngangghuy nèka, kaulâ dhâggi' ta' ojhâng. Mon kaulâ ojhâng, biyasana kan ceppet ambu. Nah, dhâddhi jhâ' ngangghuy nèka. Malèkas ambu. Enten, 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 tenang, tenang, nang, tenang. Majâr otang kaulâ, èpaabidhâ mangkèn. Nang, tenang. Ènggi kan ghi' pokol 10.30. Sè pentèng maksimum pokol 12. Polana kaulâ dhâggi' pokol 5, kaulâ kodhu mangkat ka bandara, terbang ka Lombok, mangkat ka Nusa Tenggara Barat. Acaramah dhâggi' neng Nusa Tenggara Barat lagghu' pokol 8.30. Pokol 11 toron, mangkat ka bandara polè, pokol 1 terbang, toron ka Bali. È Bali kaulâ ghi' acaramah neng Singaraja. Amin. Amin. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Arè gara-gara ngebbut. Ngebbut gara-gara dirimu. Pon, abâli polè ka sè ghellâ', tarètan. Dhâddhi èpakon kaulâ bân ajunan, coba nèka dhâbuna ulama. Eh, bâ'na coba entar ka penjara. Malè tao jhâ' bâ'na sè bâdâ neng lowarra penjara rè nè'mat, jhâ' lako aserrowan. Eh, entar bâ'na ka roma sakè', malè tao kanè'matanna sehat. Orèng sakè' rè ta' nyaman, wa' bâdâ è roma sakè'. Kaulâ bân sampèyan èparèngè samporna. Eh, entar sampèyan ka bank, wa' bânnya' orèng andi' otang, aotanga ka bank. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan tampo aotang ka bank, aotang ka tatangghâ, èberri' otang bi' tatangghâ. Iyâ, Andrea. Toju', toju', toju' jhung. Hadirin sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Coba, korang napa kaulâ bân sampèyan? Ah, maksoddhân kaulâ, jangan terbiasa kaulâ bân sampèyan nèka. Napa nyamana? Ta' narèma ka paparèngnga Allah, ta' narèma ka tanèngnga Allah. Siapa yang selalu protes ka paparèngnga Allah, pasèra sè lako aserrowan ka paparèngnga Allah, bi' Allah itu akan dicabut. Kenikmatan hidupnya akan dicabut. Makkèya bâdâ, tapè nè'mat ècabut. Ècabut bi' Allah kanè'matanna. Sè èkakana nyaman, tapè kadhâng ta' nyaman pèkkèran. Jhâ' nyamana kakanan nèka, Bu', nyamana kakanan bârâmma jhân atè. Makkè la jhuko'na satè bân cem-macemma, tapè atè ta' nyaman, adâ' ngakan sambi nyarodheng. Ongghuwân nyarodheng, cobâ' mon teppa' jembhâr atè, dinah makè jhuko' acan, masyaallah. Iyâ lo kalèbun ta' nyaot. Polana bânnè kalèbun, èngghi. Mbâ', artèna, bâh, masyaallah. Jangan menghina acan. Jangan menghina acan. Acan nèka, masyaallah, itu makanan favorit kaulâ. Kaulâ mon ècabâ' acan èberri' bhâbâng ghânèka, masyaallah, jhuko' jhâghung, nasè' jhâghung. Bâh, sudah, wassalam sè laèn. Sè èkoca' Pizza Hut, Pizza Hut, adâ' kala, lèwat na'-kana' mangkèn. Bâ' ongghuwân. Sampèyan malè ta' terro ka Pizza Hut. Bâdâ nyamana Pizza Hut, hamburger adâ'-adâ'. Ècapo' ghânèka acan ghuring. Enten asli, bânnè kèng majembhâr sampèyan. Kaulâ nèka pon pangalaman ngakan sè man-nyaman, kaulâ pangalaman. Kaulâ lako acarèta ka panjhennengngan, neng Jakarta kaulâ ngakan, rèng kasorang nèka, rèng kasorang, rèng kasorang, ècapo' 650 èbu, rèng kasorang. Rèng kasorang, sè èkoca' restoran Jepang. Rèng kasorang 650 èbu. Kita nèka orèng kalèma ècapo' 4 juta lebbi. 4 juta lebbi, Pak. Sakalèyan ngakan. Tapè kala mantep ka acan. Masyaallah, mon acan la èghuring tatangghâ ghâriyungan kabbhi. Wuh, tatangghâ ghâriyungan kabbhi. Bâ èberri' sè nyamana jhuko' marong apa, èberri' ghângan maronggi. Masyaallah. Sè nyamana ngakan ètonggul to'ot sarajâ. Wah, nasè' jhârbâk ngokos. Masyaallah, adâ' ojhâng kobâsa arowa sè èkoca' jembhâr. Bukan masalah harga, tapi masalah hati. Bukan masalah model, tapi masalah pikir. Nèka sè palèng penting è dhâlem odi'. Jhâ' nya'-bânnya' asero. Itu konsep kun minasy syakirin. Kaulâ sering menyatakan bâdâ kitab, kitab ini menarik, cè' menarik. Sè nolès kitab nèka nyamana Syekh Tajuddin As-Subki. Syekh Tajuddin As-Subki nèka ulama dari mazhab Syafi'i. Beliau itu usianya usia muda, meninggalnya usia muda, tapi kitabnya banyak sekali. Alim. Bâdâ kitab nyamana Mu'idun Ni'am wa Mubidun Niqam. È kitab ka'dinto beliau adhâbu, "Hadza sirrun azimun gharibun," ka'dinto mènangka rahasia yang banyak tidak diketahui oleh banyak orang, rahasia agung. Sapa bhâi mon terro jembhârâ, palebur kaangghuy asokkor dâ' ka paparèngnga Allah. Bagaimana caranya bersyukur? Tong, semua nèka dâri Allah. Mon dâri Allah, arghâ, Bu'. Yu'. Sampèyan mangkèn, bapa'-bapa' èberri' bi' kaulâ èberri' nèka. Èberri' surban. Bâdâ bapa'-bapa' èberri' bi' kaulâ surban. Surban nèka kaulâ mellè neng è Mekka, jhâ' sakèngnga pèssè ka'anto 150 èbu. 150, èbâghi ka sampèyan bi' kaulâ. Èparèngaghi ka panjhennengngan. Bârâmma jhân orèng? Pas orèng ngoca', "Pa', surbanna ma' ghântheng." Èbelliyâ, Pa', 150. 150, dâri Kè Imam rèya. 500, bâ, 500. Dâri Kè Imam. Ghi' dâri Kè Imam padahal. Gubernur, gubernur aberri' sello'. Sello'en modâ 250 èbu, sello' kajhubung. 250. Pas kanceng ngoca' ka kaulâ, "Kè, ma' sello'en ghântheng. Èbelliyâ kaulâ, Kè, 250, kajhubung nèka, Kè." Kajhubung, kèng jhâ' bellè 250 dâri gubernur. 500, Kè. Iyâ, gubernur. Kan laèn arghâna, ènggi. Mobil mon ètompa' kèyaè bân mobil sè ta' tompa' kèyaè arghâna laèn. Pagghun laèn. Kè Fawaid, Kè Fawaid Sokaraja, mobilnya mon èjhuwâl biyasa, arghâ biyasa, palèng paju 150 juta. Èbelli bi' santrè, èbelli 250. Anapa ma' laèn? Dâri kèyaè. Gubernur sello', ètabâr, "Pa', 2,5 juta." Bâh, 2 juta, gubernur. Ta' èbâghi, 10 juta ta' èbâghi polana dâri gubernur. Samangkèn, kemma tèngghi gubernur bân Allah? Paranyèng, kemma tèngghi gubernur bân Allah? Lakèna sampèyan ghâruwa dhâri Allah. Mangkana sabâ' jhubâ'na lakèna jhâ' calè dhâri Allah, rèya. Kodhuna nga' ghânèka. Oi, binèna sampèyan nèka jhughâ dhâri Allah. Sabâ' jhubâ'na binèna jhâ' tako' ghighiri dhâri Allah, rèya. Lè mon pon ngoca' dhâri Allah, top. Itulah yang dilakukan oleh Nabi Sulaiman. Mengapa Nabi Sulaiman kerajaannya tidak ada yang menandingi? Mengapa Nabi Sulaiman kemudian kekayaannya tidak ada yang menandingi? Karena Nabi Sulaiman adhâbu, "Hadza min fadli Rabbi." Sadhâjâ ka'dinto paparèng dhâri Allah. Jhâ' sabiyasa ngoca' arèya ollèna tang pello. Jhâ' sabiyasa ngoca' arèya ollèna tang cèthak. Jhâ' sabiyasa ngoca' arèya ollèna tang ora'. Biyasakan kaangghuy ngoca'aghin, "Hadza min fadli Rabbi," sadhâjâ ka'dinto paparèng dhâri Allah. Orèng mon ngoca'an paparèng dhâri Allah, top, ètambâi bi' Allah. Ayo, mangkèn ngen-nengngenin. Bâdâ anggota DPR, otabâ bâdâ bupati sè lako ngoca', "Arèya mon tadâ' sèngko' jhâlân rè ta' kèra jhâlân. Jhâlân rè lonyo kan polana sèngko'." Tengngenin oca' ghulâ, malarat sè dhâddhiyâ polè bahkan ta' kèra dhâddhi. Arapa sabâb? Bi' Allah ècabut kaberkadhânna, apangrasa abâ'na. Sè malonyo jhâlân apangrasa abâ'na. Padahal bânnè pèssèna bapa'na, arowa pèssèna naghârâ. Pèssèna naghârâ. Wahai semua pemerintah, jangan mengklaim jalan ini Anda yang membangun. Itu bukan uang bapak dan ibu Anda. Itu adalah uangnya pemerintah kabbhi. Èngghi napa èngghi? Padahal biyasa, saya. Nè' sakonè', saya. Adhiyâ, adhiyâ, saya. Bâdâ orèng kamalèngan sapè, sapa sè ngèco' kana'? Bânnè saya. Wah, mon teppa' bâdâ kamalèngan sapè, bânnè saya. Mon teppa' man-nyamana saya. Jhâ' aya saya dhâddhi orèng ta' lebur. Hei, Iblis èpatoron polana saya. "Ana khairun minhu," engko' lebbi bhâghus ètèmbhâng Adam, saya. Sè nyamana Fir'aun, Fir'aun nèka mal'un, èlaknat Fir'aun, polana ngoca', "Ana rabbukumul a'la," sèngko' pangèranna bâ'na, saya. Pokokna orèng mon lako saya, bahaya. Saya nèka panyakè', jhâ' ngoca'an sèngko', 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 kabbhi sèngko'. Jangan katakan au. Kabbhi Allah. Bèrès mon Allah. Bèrès. Arè bâk dâlem, rè sè nyamanan arè. Nyandâr pas ta' nyaman. Ta' nyandâr bâk lesso kèya. Dâremma sè nyaman nèka, hah? Enten ta' pana. Jhâ' nèka, korsè nèka saongghuna korsè ajhângnga nga' nèka. Bârâmma ta' pana bâgi? Pon, pon, jhâ' ghântè'è, jhâ' ghântè'è, ta' mampi. Pokok lè bâgi, dinah ra. Jhâ' rèng sampèyan nèka tarètanna kaulâ. La ngartè jhâ' kèyaèna mangkèn bâk paya nèka. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Bapak Ibu rahimana wa rahimakumullah. Kita lanjut. Tong, kun minas syakirin. Jung, asoko. Nomor dua, kun minas sajidin. Pabiyasa kaulâ bân sampèyan nèka asojud alias asolat. Disebut as-sajidin. Anapa ma' èsebbut as-sajidin? Karena memang orèng asojud itulah keadaan di mana manossa palèng semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabâdâ'ân sè palèng semma' manossa dâ' ka Allah nalèka asojud, mangkana sojud ta' kèngèng asojud ka makhluk. Ta' kèngèng asojud ka makhluk. Tong. Nomor dua, mengapa ketika kaulâ bân ajunan asojud, jhâ' ghâbây en-maènan è dâlem sojud? Sojud kaulâ bân sampèyan semma' ka Pangèran. Mangkana jhâ' angka' cèthak kaulâ bân sampèyan nalèka asojud, sabellum kaulâ bân ajunan mator kalabân ongghu-ongghu mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sabiyasa abhâjâng dâ' colat-colit. Apa bhâjâng colat-colit? Santa'. Allah, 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 Allah. Ghâ'-ongghâ'ân ka dhibi', atau nyamana solat colat-colit. Solat colat-colit nèka ca'na orèng Sorbhâjâ. Mon ca'na rèng Lenteng, atau sè koca' abhâjâng aghâjâ' bân pellèrè kowa. Nèka rèng Lenteng sè ngoca' bânnè kaulâ. Apa nyamana? Ghi' pon santa'. Bâdâ orèng abhâjâng, jangan! Kaulâ bân ajunan asolat, betul-betul ngadhep dâ' ka Allah, nyo'on dâ' ka Allah, karna ka'dinto nalèka sojud, jhâ' angka', sè nyamana cèthak jhâ' angka' sabellunna kaulâ bân sampèyan mator dâ' ka Allah, mator bân mator dâ' ka Allah. Nè'matin mon abhâjâng. Oke, nèka. Dhâddhi mon panjhennengngan teppa' asojud, dinè'mati. Atèna ajunan nèka pas mator. Mator kalabân atè. Kan ta' ollè mon ngocol bahasa Madhurâ, ta' ollè. Kodhu bahasa Arab. Panjhennengngan kan ta' bisa ca' Arab. Serrèna ta' bisa ca' Arab. Colo' jhâ' pamonyè, atè sè amonyè. Teppa' asojud, atè kabâlâ mator napa bhâi ka Allah. Bebas panjhennengngan mènta napa, kecuali jhâ' mènta dhalim ajhângnga rèng laèn. Mènta napa, mator, "Ya Allah, abdhi dhâlem kabulâna ajunan. Abdhi dhâlem adhâghâng, ya Allah. Ongghuwân samènggu, adâ' sè mellè sakalè, ya Allah. Nyo'ona napa, ya Allah? Mellè bâdâ jembhâr atè, ya Allah. Mè' pola lagghu' pas bâdâ sè alèrèk ka kadhâghângan abdhina. Nyo'ona, ya Allah, kabellasân ajunan." Lihat apa yang akan Allah berikan kepada kita. Asojud jhâ' angka'. Paabidin, mon dhâbuna ulama kadhi ka'dinto. Nèka ulama, Pak. Bâ'na mon abhâjâng, mon teppa' manjheng, teppa' nyaman, jhâ' ghâllu nang ruku'. Teppa' abhâjâng, teppa' manjheng, la marè. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maca misal, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Tapè sampèyan ghi' senneng. Manjheng ro ghi' senneng. Baca Qul Hu polè, Fatihah tambu baca polè, sakalèyan bârâ'. Laènna dâ' kendhân, Qul Hu makè 1000 dâ' kendhân sampèyan. Mè' pola, dhâddhi senneng, manjheng, tawakkul. Marè manjheng sampèyan, abit la manjheng, sajjhâm satengnga manjheng sampèyan nyaman. Kobâsa, dâ' sampèyan maha ruku'. Teppa' aruku' sampèyan macè' nyaman aruku', nyaman pèkkèran, jhâ' jâgâ. Asojud sampèyan teppa' asojud, jhâ' jâgâ, jhâ' angka', mon ghi' ta' nyaman atè. Kè mon atanya ka kaulâ sampèyan, kemma nyaman kè, teppa' manjheng, teppa' aruku' bân teppa' asojud? Mon ka kaulâ, teppa' asojud. Mon teppa' asojud, ya Allah, kobâsana atè. Orèng mon pon asojud, Pak, kobâsa. Coba nikmatin sampèyan. Rogi sampèyan abhâjâng mon ta' tao kobâsana abhâjâng. Mon sampèyan abhâjâng, apangrasa sampèyan nèka lesso, mè' pola bâdâ sè sala sampèyan, panyembâna ka Allah. Coba sampèyan asojud, nikmati, dhu, kobâsa. Neng sojud. Mangkana kaulâ teppa' potong. Teppa' kaulâ potong nèka sè nyamana pokang. Kan ta' bisa sojud. Kaulâ abhâjâng, abhâjâng tèdung. Abhâjâng tèdung. Marè abhâjâng tèdung la bisa toju' kaulâ. Abhâjâng toju'. Abhâjâng sojud nga' nèka. Ta' sampè' nyeddhing. Demi Allah, sè èkatangis kaulâ sèttong, "Ya Allah, abdhina kerrong, Ghustè. Sè nyabâ'â mowa ka bhumè. Cè' kerrongnga, cè' kerrongnga sè nyabâ nèka ka bhumè." Nikmat. Jadi, posisi sè palèng nikmat adalah ketika sujud. Mengapa? Karena sujud adalah paling dekatnya hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmatin, ghi, mènta teppa' sojud sampèyan, terutama sujud terakhir. Terutama sujud terakhir. Kabbhi. Jhâ' sa-sossa sampèyan. Jhâ' sa-sossa è dâlem odi'. Napa ma' èkala sossa sampèyan nèka, dhu? Odi' sakejjhâ', jhâ' kala' sa-sossa kabbhi rèya, tarètan kabbhi, jhâ' kala' sa-sossa è dhâlem odi'. Kèbâ sojud. Kala' dhâggi' molaè pangajiyân, ngala' sajâdâ, ngala' wudu, sampè' asojud, pas mator ka Allah, "Ya Allah, ka ajunan, ya Allah, ka ajunan, ya Allah." Nyo'ona, Ghustè, tengngennè sampèyan, poko' parutin sampèyan, 41 arè, 41 malem sampèyan parutin. Lihat apa yang akan Allah berikan ka panjhennengngan. Èbhâreng, Pak. Ghi' buruwân, napa nyamana? Ghellâ' ta' bânta'an kaulâ. Ta' bânta'an bân alè'. Ta' bânta'an jhughân bân kalowarga ghellâ'. Dhâddhi ta' nemmo bâkto ghellâ' kalowarga èajhâk ka airport bi' kaulâ. Kan kaulâ ngoca', "Dik, siapkan baju, jubah, Mas dhâggi' dâpa' ka bengko, langsung mangkat." "Aduh, Mas, kita belum bicara sama sekali. Kaulâ, kita, anu, kita ta' bânta'an bân panjhennengngan. Ayo, abânta neng, anu, neng mobil bhâi." Abânta neng mobil kaulâ ghellâ'. Abânta è mobil, abânta tentang kaodi'ân. Ketika bicara tentang kaodi'ân, kesimpulanna, hidup itu sungguh oleh Allah itu padâna bân tanang nèka. Èbâli' ka attas ka bâbâ nèka ghâmpang. Adâ' malarat dâ' odi' ko ka Pangèran. Dâ' malarat dâ' odi'. Jhâ' kala' sang-posang. Ayo, napa sè èkaposang sampèyan? Mangkèn mompong kaulâ ceramah mangkèn torè, sampè' malem mangkèn. Napa sè èkaposang sampèyan? Bab napa? Sobung. Bagus, adâ' orèng ta' posang, sè dissa'. Bâdâ sè posang? Manjheng sè posang. Posang napa, sampèyan? Hah? Posang napa? Adâ' sè kaposanga? Adâ', ternyata adâ' sè posang. Ghi pon mon dâ' nèka ambu ta' ceramah kaulâ. Tapè pon marè kabbhi pon masalana. Jhâ' kala' sang-posang. Asli. Jangan diambil sang-posang odi'. Kèbâ sojud. Kun minas sajidin. Ini masuk dalam kategori, kalau kita kembali kepada kitab namanya Haqiq Hilmak fil Wusul ilal Jannah, nèka sè èkoca' istiqomah fit tha'ah. Orèng sè istiqomah è dhâlem kataatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân maso' dâ' ka makom ar-ridha wal qanaah. Orèng sè ridha bân narèma kaparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kategori maso'. Kan orèng mon terro jembhârâ bâdâ empa', bisa empa', bisa tello', bâdâ empa'. Èttong, istiqomah dâlem ta'at, maso' pon. Tong. Nomer dua, èngghi ka'dinto, sè kaulâ ghellâ' ngoca' panjhennengngan ar-ridha wal qanaah. Pon maso', andi' dua modal sampèyan kaangghuy jembhâr. Panarèma. Nomer tello'na, nèka penting jhughân. At-tawafuq al-ijtima'i. Orèng mon terro jembhârâ, sè nomer tello', sènga' jhâ' tokaran bân orèng laèn. Harmoni sosial. Dhâddhi bân orèng jhâ' tokaran, jhâ' bur-lebur, napa nyamana, atokar. Ta' lebur, ètokarè dâ'-kendâ'na. Sè penting abâ' ta' atokar. Ngala bhâi, ètèmbhâng ajhâk kèkèt, ngala. Mon ngala sampèyan, belum tentu kala. Orèng ngala nèka orèng sè teppa'. Pendekar sejati bukan orang yang menang dalam bertarung. Pendekar sejati adalah orang yang menang tanpa bertarung. Wah, mon ghi' akèkèt, Pa', arèya pendekar kellas tello' ghi'. Mon pendekar kellas sèttong, bâdâ moso atak-tak, ghun mè-semmèn, bâdâ ponapa ma' anu, bhunten, tèghâl pon. Kaulâ kala ka sampèyan, pas nondhu', arèya pendekar sè ongghuwân. Pa', bânnè akèkèt, mon ghi' akèkèt ghi' pendekar kellas tello' ro ghi'. Kellas tello'. Tapè mon sampèyan orèng ka panjhennengngan pas mèsem, tundhu' ka panjhennengngan. Bagaimana caranya supaya tunduk? Hah? Caranya, èssè'è atè kalabân Allah, èssè'è atè kalabân cinta. Dâ'sur. Dâ'sur matè'na Kanjeng Nabi. Nalèka Kanjeng Nabi rèn-sarènan è bâbâna kan-bungkan kadhibi'ân, Dâ'sur dâteng, langsung peddhângnga, napa nyamana, èorot dâri anu, seng! Langsung ngoca' ka Nabi Muhammad, "Muhammad! Abhungo Kanjeng Nabi. Samangkèn sampèyan karè kadhibi', Mat. Mon èpatè'è bi' kaulâ, sapa sè nolonga sampèyan mangkèn? Wassalam sampèyan mangkèn, nèka matè sampèyan. Hah? Èpatè'è Nabi ta' sè? Apa Rasulullah jâwâbbhâ? Mèsem Kanjeng Nabi, "Allah." Nalèka nyebbhut Allah, ngètèk Da'sur, sè nyamana peddhâng ghâgghâr, klontang, ghâgghâr. Èkoca' Allah, anapa sabâb? Kanjeng Nabi mengucapkan kalimat Allah, dhâddhi keyakinan yang luar biasa dâlem atèna, nyambhung bân Allah Ta'ala, ngètèk. La rowa sè èkoca' pendekar, Ma', ta' ambu akèkèt. Ta' ambu akèkèt. Dhu, kobâsana è dhâlem odi'. Ngala' bi' ghi. Mon nyajâ katokar bi' tatangghâ. Dhâddhina kala' mèsem bhâi. Tatangghâna mon ghi' atak-tak, mèsem malolo. Èghighiri mèsem. Dimma polè. Ètèmbhâng ta' mèsem. Abângwa'an mèsem, harmoni sosial. Sènga' jhâ' la nyala ka orèng, jhâ' la nyala ka makhlok sè laèn, jhâ' la nyala ka alam. At-tawafuq al-ijtima'i nèka èdhâbuwâghi è dhâlem kètab, orèng yang dalam hidup itu sama, napa nyamana bhâghus bân sekitarnya, maka orèng nèka sè èkoca' orèng sè akhlakka sè bhâghus, dan kemudian orèng sè akhlak sè bhâghus berarti noro' lalampana Kanjeng Nabi. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, itu hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Yeh, èpatè'na adâ' kala' sè-mèsem. Kobâsana Kanjeng Nabi ta' ghellem atokaran. Bân rajina ta' ghellem atokaran. Èkala' mèsem. Kobâsana, Bu', mon andi' lakè nga' Kanjeng Nabi Muhammad, buh, lempo sampèyan. Mon ta' lempo, jhâ' ghulâ. Rèpotta dhin sampèyan pas laèn bân sè Muhammad, èngghi. Èngghi empon, jhâ' ngarep lakèna dhâddhi Muhammad, jhâ' sampèyan dhibi' bânnè Khadijah. Ta' mon sampèyan Khadijah, jhâ' padâ ta' patè gennana ghi' panarèma jârèya dâ' remma. Kèng torè dâlem odi' on-laon dâ' remma abâ' sakèra'an nèndhâ keluarga-keluarga yang baik, tamaso' keluargana Kanjeng. Yang dipuji kan ada tiga keluarga. Sè èkapojhi keluarga nèka bâdâ tello', yang lazim. Tong, keluarga Ali Imran. Sampè' ajhâjhuluk nèng judulla sorat, sorat Ali Imran, keluargana Pa' Imran. Dua, Ala Ibrahim, keluargana Ibrahim. Mangkana, sampè' mon orèng abhâjâng, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Pon, nèka. Jadi, kita harus meniru keluarganya Nabi Ibrahim. Anapa sabâb? Tokang syuting lè posang. Hadirin, bâdâ tello' keluarga. Tong, keluarga Ali Imran. Keluarga nomor dua, Ibrahim. Nomor tello', keluargana Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad, tello'. Sekarang saya bahas. Mengapa kok kemudian tiga keluarga ini menjadi keluarga yang luar biasa? Tong, keluarganya Nabi Ibrahim nèka, kan nèng tahiyat rowa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, ya Allah, parèngè rahmat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, bân dâ' keluargana Kanjeng Nabi Muhammad. Kama shallaita, akadhiyâ junan towan aparèng rahmat dâ' ka Sayyidina Ibrahim, dâ' ka Sayyidina, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, bân dâ' ka keluargana Sayyidina Ibrahim. Mengapa keluarganya Nabi Ibrahim kapojhi? Mengapa keluarganya Nabi Muhammad kapojhi èdu'aaghin sampè' akhèrat? Mengapa keluarganya Pak Imron kapojhi? Nah, pon. Nèka mon rèng lesso jhât posang, Bu'. Kaulâ ta' onèng nèka kèng mon dhâri kasusu nèser ka sampèyan. Bismillah. Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka rajina mamèkkè' tatello'. Sampèyan sè tao dhâduwâ'. Sè tao nomor sèttong, teppa' è foto, teppa' ka nomor sèttong nèka. Mangkèn malè ta' anu, sè nomor duwâ' ta' pegghel, "Pa', foto polè, Pa'." Nomor sèttong, Siti Saroh, nomor duwâ', Siti Saroh, nomor tello', sè èsebbhut kalabân Konturo. Dhâddhi bâdâ tello'. Nabi Ibrahim kassa' anak yang paling banyak dari istri yang nomor tiga. Manabi pottra dhâri Siti Hajar pèra' sèttong, èngghi ka'dinto Nabi Ismail. Sè dhâri Siti Saroh sèttong, Nabi Ishak. Dhâri sèttongnga nèka sè bânnya'. Pon, mangkèn kaulâ acarèta'a. Ternyata keluarganya Nabi Ibrahim semua itu noro' dâ' ka lakè sè anyama Ibrahim. Nabi Ibrahim nèka tauhidda mapan, adâ' sodek ongghu. Mangkana Nabi Ibrahim èkennal sebagai Bapak Tauhid. Anapa ma' èsebbhut Bapak Tauhid? Tauhidda majât nga' nèka, dhânyeng, loros, ta' ngo-pèngoten. Kanjeng Nabi Ibrahim. Allah, parcajâ ka Allah, mon parèntana Allah, ètoro', ta' ambu kèr-pèkkèr polè. Nalèka ngaterraghi Siti Hajar. Siti Hajar rowa, kan ngandung, kan èghibâ ka Mekkah. Anapa sabâb? Siti Saroh bâk cemburu. Siti Saroh abit èkabin ghi' ta' ngandung-ngandung. Dhâddhi mon andi' binè dhâduwâ', sèttong tamburuwân, biyasa. Pengumuman? Biyasa. Jadi, bâbinè' andi' cemburu, ndak apa-apa. Pokok jhâ' bât-talèbât. Cemburu tanda sayang. Kèng mon cemburu buta, tanda ta' sayang. Pon. Dâpa' ka Mekkah. Èdina. Siti Hajar èdina sareng Ismail sè kènè'. Siti Hajar nèka adhâbu dâ' ka Nabi Ibrahim. Kan Nabi Ibrahim nèka lalakè pendiam. Beliau itu pendiam, ta' bânnya' bânta. Lalakè sè neng-enneng, lako neng-enneng, Nabi Ibrahim. Mon carèmè bânnè Ibrahim nèka. Neng-enneng. Ètanya'aghi bi' Siti Hajar, "Ka', kan marè nyabâ' pas palèman. Nabi Ibrahim ta' tinggal di Mekkah. Yang tinggal di Mekkah Ismail. Ka', madân ghun èdina'aghi, Ka', è kanto, Ka'." Alomampa. Ibrahim pagghun ajhâlân. "Ka', ma' èdina'aghi dân kaulâ, Ka'." Neng-enneng ta' ajâwâb. Atanya polè, "Ka', ponapa ka'dinto parènta dhâri Allah?" Ajâwâb Ibrahim, "Iyâ, ongghi ampon, manabi parènta dhâri Allah, mangkat, Ka'." Hebatnya Siti Hajar. Dhâddhi, mon la parènta dhâri Allah, tidak ada pertanyaan polè. Lakukan, sabâb mon la èparènta bi' Allah, berarti Allah menyediakan ghânjhârân di balik perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Mangkat. Duh, gara-gara Siti Hajar nèka parcajâ, ta'at ka lakèna, ta'at ka Allah Ta'ala, apa yang terjadi? Èyator bi' Allah, sanajjân tadâ' aèng, dhâri Ismail kalowar aèng Zamzam. Bânnya' dhi-budhina orèng dâteng ka Mekkah sampè' mangkèn sampèyan terro ka Mekkah aghiyâ. Arowa polana du'ana Nabi Ibrahim bân Siti Hajar. Kè, Siti Saroh dâ' remma, Kè? Antos ghâllu. Nèka Siti Hajar ta'at. Siti Saroh padâ, Pa'. Siti Saroh nèka bâbinè' sè palèng raddhin sadhunnya. Sampè' kiyamat, tamaso' sè palèng raddhin Siti Saroh. Buh, jhâ' bhândhing bân kaulâ bân sampèyan. Raddhin, dhin. Ma' onèng, Kè, ma' pas makomo', bârâmma, Kè? Iyâ, mon ta' makomo' pas dâ' remma polè, kana'. Ca'an kètab, ca'an kètab raddhin. Abit ta' andi' ana' bân Nabi Ibrahim, kan? Nalèka ta' andi' ana' bân Nabi Ibrahim, Siti Saroh èkaterrowèn bi' rajâ. Rajâ terro ka Siti Saroh. Wah, jhâ' palèng raddhin, Pa'. Tapè rajâ nèka, Pa', ètampèlè bi' Siti Saroh, Pa'. Arayu sampèyan. Wah, labân. Buk, mon bhârâng sala, jhâ' tarèma labân, Buk. Lalakè' co-ngocowa sampèyan labân. Kèng mon ka sè lakè', jhâ' alabân. Mon ka sè lakè', langsung nyambellut, Bu. Diriku tercipta untukmu. Mon ka rèng laèn, labân. Huh, maksa sè nyamana rajâ. Nalèka rajâ maksa sareng Nabbhi Ibrahim, kopèngnga Siti Saroh èlobângè. Anapa ma' èlobângè? Polana bâbinè' jhâman kona mon alobâng kopèngnga, jhâ' kellassa kellas budhâk. Dhâddhi sè alobâng nèka kellas budhâk. Èlobângè bi' Ibrahim. Nalèka èlobângè, rajâ ngejjhit. Rajâ nangalè alobâng, nyorot rajâ, "Adda, bâddhina kellas budhâk. Ta' nyaman engko' ngabina budhâk." Nyorot rajâ. Marè nyorot rajâ, Siti Saroh mator ka Nabbhi Ibrahim, "Ka', kaulâ bânnè budhâk, ma' èlobângè nèka." Ajâwâb Ibrahim, "Lebbi bhâghus kopèngnga bâ'ân alobâng, kèng bâ'ân pagghun bân sèngko', ètèmbhâng kopèngnga bâ'ân ta' alobâng, kèng bâ'ân nyèngla dhâri sèngko'." Dina ta' pa-rapa. Telingamu berlobang, kau tetap dalam pangkuanku, jauh lebih bagus ketimbang kau tak berlobang telinga tapi lepas dari diriku. Arowa Ibrahim, romantis Ibrahim, Pa'. Bo, tapè Ibrahim nèser, di-budina èmellèyaghi emmas. Emmas sanèka èpanyono' neng lobâng ghellâ', dhâddhi bâbinè' sè ngangghuy antèng partama kalè neng dhunnya nèka Siti Saroh. Siti Saroh sè kabâ sè ngangghuy antèng kadâ'. Kèrèmè Fatihah sè ngangghuy antèng. Mon ana'na kaulâ, alhamdulillah, ana'na kaulâ bânnya' sè ta' èantèng, sè binè'-binè'. Sè binè' ana'na kaulâ ta' andi', anu, jhâ' ta' èlobângè bi' kaulâ. Kecuali ana' sè nomer tello' èlobângè, kèng pagghun mangkèn tadâ' anona, tadâ' antèngnga, atotop polè. Ta' andi' pèssè kaulâ sè mellè antèng. Tèngghu, binèna kaulâ, ana' kaulâ, adâ' sè ngangghuy antèng. Adâ' sè ngangghuy kalong. Adâ' ngangghuy ghellâng. Ta' kowat sè mellèya. Nah, hadirin, pon. Sapa partama kalè sè ngangghuy antèng? Siti Saroh. Mon kalong, sapa sè partama bân ghellâng? Tao nè? Ghellâng bân kalong sè partama kalè ngangghuy orèng Cèna. Dhâddhi orèng Cèna jhâman kona lè'èrra ètalè'èn, tanangnga ètalè'èn, malè ta' jhâlânan. Talè nèka pas dhâddhi kalong, dhâddhi ghellâng. Dhâddhi, bâbinè' mon akalong bân aghellâng, kodhuna ta' jhâlânan. Tapè bâbinè' jhâman now, bâbinè' jhâman mangkèn justru ta' ajhâlân mon ta' akalong. Ta' ajhâlân mon ta' aghellâng. Mangkat resepsi, ta' andi' ghellâng, ngènjhâm. Hah? Alèmbâ iyâ makè ngènjhâm. Yè, tes ngaretes jhâghung odi', tes mapan tes ta' noro' andi'. Tes ngaretes dâunna perrèng, tes mapan tes andi'na. Mantap. Beuh, salalu ngènjhâm, ghâjâna adâ', abhânta èangka' tanang dâ' remma, Bu', kabhâr, Bu'. Masya Allah. Hei. Ya Allah. Ma' bâkranyèng bâghellâ'ân, Bu'. Ngènjhâm, Bu'. Nabi Ibrahim bân Siti, tapè arèya orèng mon terros ka Allah, kan ta' èparèngè pottra. Sareng Siti Hajar kan langsung èparèng. Mangkana ènyamaè Ismail. Terro andi'â ana', langsung èkabbhul. Du'ana èkaèdhing bi' Allah. ènyamaè Ismail. Isma mendengar, El Tuhan. Ismail, Allah mèyarsa'aghi pangaterrona Ibrahim. Arowa artèna Ismail. Nah, Siti Saro ta' andi' ana' abit, tapè Nabbhi Ibrahim hebat, ta' ètellak. Mangkana lalakè', èdingngaghi, mon sè binè' ta' andi' ana' jhâ' pas tellak. Tèndhâ Nabbhi Ibrahim, jhâ' la'-nyala'aghi bâbinè' polana ta' andi' ana', saporana. Kan bânnya' rèng lakè' mon ta' andi' ana' akabin polè, sè binè' èsangghu sè sala. Padahal belum tentu. Wa' tatangghâna kaulâ, masya Allah, akabin 10 taon ta' andi' ana', sè binè' ètellak. Marè ètellak, sè lakè' akabin sampè' kapètto samangkèn binèna adâ' sè ngandhunga, sè binè' akabin sakalèyan aghi' ngandhung dhi' ana' pa'-empa' mangkèn. Berarti sè sala sapa? Sè lakè'. Jhâ' pang-ghâmpang nyala'aghi sè binè'. Dhâ-kadhâng kan ghi, Nabbhi Ibrahim ta' nellak. Pagghun sayang kepada Siti Saroh. Pagghun berdoa, adu'a ka Allah. Apakah dikecewakan oleh Allah? È sèttong bâkto dâteng malaèkat. Malaèkat namoy ka Nabbhi Ibrahim. Nalèka namoy ka Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Ibrahim atanya dâ' malaèkat, "Bâdâ ponapa ajunan ma' rabu dâ' ka'dinto, malaèkat?" Huh, kobâsana moy-tamoyan bân malaèkat. Sampèyan terro ètamoyna malaèkat? Terro ta' terro? Èduwâ'na ghi. Pandhârân dâteng malaèkat maot. Hah? Mbok ta' ghellem? Bârâmma ghi? Mènta malaèkat napa? Mikail? Siyè Mikail. Terro andi' pèssè bânnya'? Bèrès nang-tennang nèka èbâlâ'âna. Hadirin, pon. Duh, kobâsana. Nèka, dhâddhi polana sampèyan sabbhâr ngantos. Ghulâ acaramah mangkèn nèka nyaman. Padahal nèka ojhân nèka, mana masukin. Odin, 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 odin. Laèn, ghi? Kan kaulâ malem ngoca', mon sampè' ghân bujel, wassalamualaikum. Mompong ta' napa' ka bujel. Korang 2 senti nèka, Pak. Ka bujel, dhuriyân, odin. Bettah sampèyan, ghi? Mantap. Heh. Adâ' posang kèyaèna. Emma kèyaè la. Budi-budi, kè. Kadâ', kè. Mè' nyerang ojhân. Kadâ' sampèyan kanto ka toju' tas bân kaulâ. Kanto toju' tas, toju' tas. Ta' onèng mè' nyerang ojhân, mè'. Enten. Lagghu kanto bhâi tas ta' ponapa. Lagghu din kaulâ. Nah, bagus. Lagghu, kè. Nèka palèng bhâjjheng, tengnga malem ngantos kaulâ compo'. Tengnga malem, kaulâ dâteng pokol 9.30, kalènteng, ghi' bocah ma. Kaulâ mokka' kalambhi, aghentang neng kasor, "Assalamualaikum." Can kaulâ enjâ' sapa lem-malem. Beliau, empo ta' ponapa, ta' ponapa, bèrès, bèrès. Tepuk dua. Mantap. Pon. Pon, kè, neng kanto, kè. Alhamdulillah, tokang sarang nyaman, dâ. Sè lagghu' malem sè bâk-bârâ', sè neng Bali. Ghellâ' nelpon, "Kèyaè, nyo'ona bânnè pèra' acaramah, bârâmma?" "Jhâ' bhâjâng, Kèyaè." Bâh, èrèken kaulâ akanca bân malaèkat bi' sampèyan, yâ. Pon, nang-tennang. Lanjut. Siti Saroh. Malaèkat dâteng. Nalèka, pon, bagus, bagus, bagus. Cokop. Cokop. Malaèkat dâteng. Nalèka malaèkat dâteng, "Malaèkat, junan towan ka'dinto bâdâ ponapa ma' rabu?" Ajâwâb malaèkat, "Siti Saroh ta' kalowar. Siti Saroh bâdâ è dâlem." Pajhât akhlagghâ, wahai bâbinè', mon lakèna andi' tamoy lalakè', jhâ' ro'-noro' kalowar. Kecuali mon tamoy, tamoy binè', sè binè' kalowar. Jhâ' ta' biyasa, kecuali sè lakè' ngolok. Kadhâng maju-toju' sakalè. Allah, berrâ', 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 berrâ'. Pon. Nah, Siti Saroh tapè ngèdingngaghi dhâbuna malaèkat, "Ya Nabi Allah Ibrahim, Ajunan sakejjhâ' aghi' bhâkal andi' ana' lalakè', ollèna bân Saroh. Siti Saroh la towa, obân Siti Saroh, pon. Aghellâ' ngalakka' è budi. Iyâ, sapa to tamoy ma' omma tao? Ta' tao jhâ' malaèkat. Sapa omma tao? Iyâ, la towa nga' rèya, tang lakè towa kèya, la obân bungko', masa' ghi' andi' ana', jân? La padâ towana bân sèngko', jân. Palèman malaèkat. Nalèka malaèkat palèman, Nabbhi Ibrahim maso' ka dâlem. Rajina atanya, "Pasèra ghellâ', Ka'? Ma' pas ngoca' kaulâ bhâkal andi' ana' jhâ' mon towa nga' nèka, Ka'?" Ajâwâb Nabbhi Ibrahim, "Malaèkat." "Hah? Malaèkat?" "Iyâ." "Ya Allah." Ngandung ongghu. Makè la towa, mon Allah kasokan, ngandung. Mangkana sè wa-towa, jhâ' ambu. Ma', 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 nya' omen, nang omo, nè, ma'. Mbè. Mon ta' bâdâ lèndhu. Ding. Ngandung andi' ana' lakè'. Nyamana? Onèng sampèyan artèna Ishak. Manabi Ismail artèna Allah mèrengngaghi ka du'ana Nabbhi Ibrahim. Ishak artèna sè maghellâ'ân orèng. Sapa sè aghellâ'-ghellâ'? Siti Saroh aghellâ'. Ènyamaè Ishak sè maghellâ'ân orèng. Adhu, Ishak. Dhâddhi rèng kona pajhât mon aberri' nyama, èpapadâ bân peristiwana. Mangkana rèng kona, bhidhâ bân rèng mangkèn, bâdâ sè anyama Bukol. Ternyata arè embi' eppa'na teppa' nyarè bukol. Owa' sampèyan mon entar ka Sènongan, mon entar ka Sènongan, bâdâ nyamana Poron. Bâh, ongghuwân panèka jâ'. Tanya'aghi ma' nyamaè Poron. Arè embi' teppa' atana' sampè' Poron sè nyamana, sabrâng è tono, Poron kabbhi arè embi', pas ènyamaè Poron sakalè. Rèng kona ta' mangkèn nèka nyama oker-oker kabbhi. Mangkèn mon aberri' nyama mon sè ta' paju. Nèka mon orèng mènta nyama ka kaulâ, kè, mènta nyama sè Islam, Arab, kèng modern. Pamèntana rèng mangkèn. Bâdâ rèng mènta nyama ka kaulâ, mènta sè modern. Berrâ' rèya kaulâ. Berrâ', kaulâ ngoca'. Mon sè biyasa, 50.000. Mon sè modern, neng kaulâ, 100. Kèng mon sè Arab, pas modern, 250. Ah, ngoca', 250. Wah, nantang 250. Èteppa' bi' kaulâ. Enjâ', ko' ta' mènta pèssèna bâ'na, enjâ', ghâjâ' ko'. Nyamaè bi' kaulâ, nyamaè sè modern bi' kaulâ. Nyamaè. Pon. Hadirin. Nabi Ibrahim, keluargana keluarga tauhid. Pon. Sekarang, lihat bagaimana dengan keluarganya Imron. Imron nèka andi' rajhi nyamana Hana. Hana nèka dhâggi' andi' pottra nyamana Maryam. Aponapa ma' Hana bân Imran ma' pas andi' ana' yang luar biasa, Maryam? Buh, duwâ' nèka ibadana yang tidak ada tandingannya. Ibadah. Poko'na bab Allah nèka ibadana mantep. Toron dâ' ka Siti Maryam. Nalèka hamil Siti Maryam, apa kata Hana? Kata ibunya, teppa' ngandung, Hana nyata'aghi, "Inni nazartu ma fi batni muharrara." Ya Allah, ana' sè bâdâ è kandungan, Ghustè, èkanadhârâ ka ajunan, ta' èpalakowa bab dhunnya, ana' abdhi dhâlem èpangabdhiyâ è dhâlem masalah aghâma, urusan aghâma sabâ' matto. Molja kantos mangkèn. Mangkana, Pa', Bu, ana' kaulâ bân sampèyan, abâb ibadah sabâ' neng dâ'-adâ' ngghi. Arè mosolla nèka, Habibur Rahman mosolla, ayo ra SCN, ana' kaulâ bân sampèyan. Na'-kana' kènè' ngajhi kanto ghi? Ghi, ghi? Ah, na'-kana' kènè' bagus sampèyan, pangajhi. Kabâlâ, ya Allah, ètètèbhâ ana' abdhi dhâlem ka ajunan, Ghustè. Èpangajhiyâ, Ghustè. Èpangabdhiyâ ka ajunan. Panjhennengngan matè, panjhennengngan sèdhâ, berlanjut èpamolja rèng towana kalabân barokana ana' sè ngajhi. Padâ bân Ali Imran èpabarokah polana Siti Maryam ibadah, dâri ibadana Siti Maryam èator bi' Allah. Èator bi' Allah, nalèka ngandung, nalèka arèmbi'â, apa ngarasa berrâ'? Napa ca'èpon Allah? Jhâ' râ'-berrâ' bâ'na. Èator bi' Allah, bâ'na sè arèmbi'â jhâ' râ'-berrâ'. Jârèya bhungkana korma, onḍhu bhungkana korma, bhâkal ghâgghâr korma jârèya. Mon la ghâgghâr korma jârèya, kakan korma jârèya, bèrès bâ'na lahir, lancar lahirra bâ'na. Kaulâ tanya ka sampèyan, onèng bhungkana korma? Bhungkana korma kènè' napa rajâ? Rajâ, padâ bân kanèyor, wah, rajâ'ân bân kanèyor. Kaulâ tanya, bhungkana èyor bâ' bisa èonḍhu bi' sampèyan? Ta' bisa. Anapa ma' Allah marènta ka Siti Maryam onḍhu bhungkana korma? Èonḍhu jelas ta' kèra ongghâ, tapè pagghun ghâgghâr. Anapa ma' ghâgghâr sè nyamana buwâ sè marènta Allah? Pan-napan mon Allah sè marènta, menurut manusia mustahil, tapi Allah tidak pernah ada yang mustahil. Mangkana papartajâ, mon la èparènta bi' Allah, soro abhâjâng, soro atahajjud, soro apasa, soro asadhâka, jhâ' nya'-bânnya' pèkkèr, laksanakan, di situ ada keajaiban. Ghâgghâr, èkakan, lahir Nabi Isa. Dan lihat, orang tua yang bagus, kaè, nèka kan kaè, Imran bân Hana, kaè bân nyaè, anḍi' ana' Maryam, Maryam anḍi' ana' Isa. Isa artèna Al-Mubarak, èngghi ka'ḍinto yang penuh berkah, Nabi Isa. Mengapa Nabi Isa ma' menjadi orang hebat? Hebat, toh. Nabi Isa ghu-lagghu èpatoron. Nabi Isa ta' sèdhâ pagghun mangkèn. Nabi Isa ta' sèdhâ. Nabi Isa èangka' ka langngè' bi' Allah, èpatorona neng akhèr zaman. Nabi Isa akan turun, Imam Mahdi akan turun, bermusuhan dengan Dajjal, akan turun ghu-lagghu Nabi Isa nèka. Boh, mengapa sampai molja Nabi Isa? Rèng towana bhâghus, kaè bân nyaèna bhâghus. Mangkana mon terro bhâghus ana' kompoy, dhâddhi rèng towa bhâghus. Iyâ, mon la rèng towa ta' bhâghus, kana' bâk malarat anḍi' ana' bhâghus. Malarat. Dhâ' nèka kaluwargana Ali Imran. Kaluwarga nomer tello', kaluwargana Kanjeng Nabi. Dhâ' remma kaluwargana Kanjeng Nabi? Coba cek kaluwargana Kanjeng Nabi. Hafsah. Siti Hafsah, bâbinè' sè apasa malolo. Hafsah apasa malolo. Allah, Juwairiyah, palèng lebur orèngnga kaangghuy asadhâka. Sofiyah, Sofiyah palèng lebur kaangghuy abhânto. Aisyah, Aisyah palèng lebur mengajarkan agama. Poko'na sadhâjâ kaluwargana Kanjeng Nabi adalah potret orang-orang sè bhâghus bân èmoljâ'aghi bi' Allah Ta'ala. Kobâsana kaulâ bân sampèyan, manabi kaluwarga kaulâ bân sampèyan nèndhâ. Pèlè pon mèlèya Ali Imran, Ali Imran, napa mèlèya Ali Ibrahim, napa mèlèya Ali Muhammad. Ka'emma sè èpèlè bi' kaulâ bân sampèyan, sadhâjâ èkasokanè Allah. Walhasil, dhâddhi orèng nèka, ibu bapa', kodhu anḍi' kacakkebbhân è dhâlem odi', kacakkebbhân kaulâ bân ajunan èngghi ka'ḍinto orang-orang terpilih sè èsebbhut kaulâ molaè ghellâ' nèka. Ternyata, kalau kita kumpulkan ayat-ayat tentang orang terpilih, lalèma' sè kodhu èkaanḍi'. Nomer sèttong, al-istiqomah fit tha'ah, è dhâlem ibadah pabhâghus. Nomer duwâ'na, al-ikhlas fil a'mal, ikhlas dalam amal, terutama dalam tauhidnya. Nomer tello', hifdzul iffah, ajâgâ harga diri. Nomer empa', èngghi ka'ḍinto ar-ridho, ridho atas sadhâjâ kabâḍâ'ân. Nomer lèma'na, senantiasa nyarè kanca orèng sè bhâghus è dhâlem odi'. Akanca bân orèng bhâghus, mon orèng la ta' bhâghus, on-laon jhâuwin, jhâ' pas langsung jhâuwin, tapè on-laonè jhâuwin. Arèya nyamana hijrah, kecuali mon panjhennengngan kowat ngobâ. Mon ra-kèra sampèyan sè aobâ'â, aobâ jhubâ', abhângo'an sampèyan nyorot. Nyorot. Insyaallah, manabi ka'dinto sè ètegghu' kaulâ bân ajunan, insyaallah sadhâjâ èpasamporna bi' Allah. Sasamporna kabbhi, ghi. Allah, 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 Allah. Sasamporna kabbhi. Adhu, ya Allah. Moghâ-moghâ malem mangkèn èsaksè'ana sareng sadhâjâ para nabbhi, para wali, para malaèkat, para ajunan sadhâjâ. Pandhârân, ya Allah, èpasamporna'a kaodi'ânna dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng adu'a areng-sareng dâ' ka Allah. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك العظيم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا إنا نسألك بجاه سيدنا محمد وبشرف سيدنا محمد وبعظمة سيدنا محمد أن تقضي حاجاتنا يا الله، أن تقضي حاجاتنا يا الله، أن تقضي حاجاتنا يا الله، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا قاضي الحاجات. اللهم ربنا إنا نسألك من خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك يا الله من شر ما استعاذك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله مما علمنا منه وما لا نعلم، ونعوذ بك يا الله من الشر كله عاجله وآجله مما علمنا منه وما لا نعلم. اللهم ربنا, malem samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Ghustè, nètèpaghi abâ' dâ' ajunan Towan, Ghustè, nètèpaghi kalowarga dâ' ajunan Towan, Ghustè, nyo'ona kasampornaan odi' dhunnya akhèrat, ya Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngemmès kaberkadhân dâri ajunan Towan, ya Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngemmès rahmat dâri ajunan Towan, ya Allah. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngemmès maghfirah dâri ajunan Towan, ya Allah. Allahumma Rabbana, pajembhârâghin atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Buwângaghin, Ghustè, kaseddhiyan atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Allahumma Rabbana, nyo'ona dâ' ajunan Towan, Ghustè, papolongaghin bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Kanjeng Nabi Muhammad, ya Allah. Moghâ-moghâ Kanjeng Nabi Muhammad aparèngnga syafaat dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Allahumma Rabbana, nyo'ona, Ghustè, nyo'ona, Ghustè, nyo'ona, Ghustè, husnul khatimah. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا يا الله بكلمة لا إله إلا الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. Saka'dinto pamator nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.